Día de hoy tenemos esta lavadora LG Turbo Drum que nos informan que tiene un problema con un ruido fuerte que nos hace, y también deja la ropa, el proceso centrifugado deja la ropa mojada, sale mojada, la ropa no se seca correctamente. Así que echaremos un vistazo a ver qué puede ser. Bueno, entonces esta pieza es el drain motor de la lavadora LG, y entonces lo que él hacía era que recogía y luego se devolvía de golpe, por lo que podemos intuir que está dañado. Así que procederemos a reemplazarlo y luego veremos a ver qué tal nos queda y si queda funcionando de manera correcta. Bueno, ya tenemos otra pieza, nuestro drain motor, y ahora procederemos a reemplazarlo. Para eso tendremos que retirar este plug, los dos tornillos, y procederemos a cambiar e instalar el nuevo y ver los resultados, a ver si la lavadora ya se le quita el problema que tiene y hace nuestro ciclo de centrifugado de manera correcta. Bueno, aquí está nuestra pieza instalada. Ahora pondremos el plug y listo. Ahora toca probar.